¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Bienvenidos a este tutorial donde aprenderemos a reparar la Conga 1990. Para comenzar, asegúrate de tener a mano las herramientas necesarias. Un destornillador Phillips, un destornillador plano, un juego de llaves Allen, un multímetro y un cepillo de cerdas suaves. También necesitarás un paño limpio y un poco de alcohol isopropílico para la limpieza interna. Primero, desconecta la Conga 1990 de la corriente. Esto es crucial para evitar cualquier accidente. Una vez desconectada, voltea el dispositivo y retira los tornillos que sujetan la tapa inferior. Utiliza el destornillador Phillips para esto. Recuerda que los tornillos pueden ser de diferentes tamaños, así que asegúrate de organizarlos para no perderlos. Al abrir la tapa, tendrás acceso a la batería y a los componentes internos. Aquí es donde es importante realizar un diagnóstico profesional sin compromiso. Si no te sientes seguro, no dudes en contactarnos. Ahora, revisa visualmente si hay conexiones sueltas o componentes dañados. Utiliza el multímetro para comprobar la continuidad de los cables. Si encuentras algún cable roto, será necesario reemplazarlo. A continuación, limpia el interior con el cepillo de cerdas suaves y el paño con alcohol isopropílico. Esto ayudará a eliminar el polvo y la suciedad que pueden afectar el rendimiento del dispositivo. Presta especial atención a los conectores y a la placa de circuito. Un mantenimiento regular puede prevenir problemas futuros, así que asegúrate de realizar esta limpieza cada pocos meses. Ahora, si necesitas reemplazar la batería, asegúrate de utilizar una batería compatible. Retira la batería vieja con cuidado, utilizando el destornillador plano si es necesario. Coloca la nueva batería en su lugar, asegurándote de que esté bien conectada. Si ves que esto es muy complejo, recuerda que ofrecemos recogida y entrega en tu domicilio, lo que facilita el proceso sin que tengas que desplazarte. Una vez que todo esté limpio y la batería esté instalada, es hora de volver a montar la tapa. Asegúrate de que todos los cables estén bien colocados y no queden atrapados entre la tapa y el cuerpo del dispositivo. Vuelve a colocar los tornillos, aplicando una fuerza moderada para no dañar las roscas. Es recomendable no apretar en exceso, ya que esto puede causar problemas en el futuro. Antes de encender la Conga 1990, revisa que todo esté en su lugar. Si has realizado algún cambio, como el reemplazo de la batería, asegúrate de que todo esté correctamente conectado. Ahora, conecta el dispositivo a la corriente y enciéndelo. Observa si funciona correctamente. Si no es así, no dudes en contactarnos para un presupuesto antes de reparar. Esto te permitirá saber el costo de cualquier reparación necesaria sin sorpresas. Finalmente, recuerda que el cuidado y mantenimiento regular de tu Conga 1990 no solo prolongará su vida útil, sino que también mejorará su rendimiento. Realiza limpiezas periódicas y revisiones de los componentes internos. Si en algún momento sientes que no puedes manejar la situación, no dudes en recurrir a nuestros servicios. Sin llamadas, sin desplazamientos, solo un servicio profesional a tu alcance. ¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.